Yung pakay na nanginginig pa eh. Nanginginig pa yung pakay. Oh, baliktad ang pa. Yan. Oh, relax lang, relax lang. Focus ka lang, focus. Handle, kamay. Pakan mo yung preno. Preno, mapakan yan. Yung upuan. Adjust yung upuan. Forward. Kakuning. Migi, use. Ang yus ni mo yus. Migi. Kakunin mo na, kakunin. Ano off? Kel. Yus. Wala pa. Okay. Relax, bebe. Yan, ganyan lang. Ayun, plakado eh. 15 minutes ka dyan. Yan. Bawi ng konti. Balik ka dyan. Ikaw da yun. Sige, lubag yun. Giselle. Yan. Perfect. Mas magaling pa kay Cynthia. Oo. Ano magpas? Relax lang, relax. Balik sa normal. Sige. Lubag. Sige. Ayaw ipatouch. Give my kilo. Ito ang straight. Na Ayop. Eskwalado. lubag na Ayop na yan. Wala na. Pagka-atakihin yun. lubag yung pen. Na. Sige. Ayaw, i-touch. Lubag. Straight. Sa araw tayo mag-victory yata ngayon. Sige, lubag yun. Steady lang, steady.
bawi, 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 bawi. Na. Ilubag, lubag dayon. Lubag dayon, lubag yun. Na. Na, sige. Oh, bawi, sobra ra pod. Lubag yun, lubag. Lubag kill. Na. Straight, straight. Pag di pa kakapos kanto, lubago na nimo na yung manubila. Gamay. O, lubag. Na. Kana, kana. Nice, baby. Lubag yun, lubag. Lubag yun. Ayun na ka. May lay kulang. O, bawi, bawi, bawi. Kaya na iwi. Oh, balik, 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 balik. Kana, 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 steady. Bante. Ayaw na, kuha na. Balik, balik, balik. Yan, magkana, magkana. Diretso na yan. Okay na. Diretso na. Handbrake, handbrake. Yang yus ni mo, gawas. Bakit may ilaw pa? Preno din, nakapang. Hey! Ayaw, pangurog kill.